Isethubeni lokunwenwa nangakumbi intsholongwane yesifo seCorona kwiityalike, iitaxi, kuquka nooLoliwe xa abantu bebaninzi endaweni basemngciphekweni wokosulelana.Kuleveki amagosa ezempilo kwisixeko saseBloemfontein ebejongene nentlekele ngethuba abantu abahlanu bebezimase inkonzo befunyaniswe benalentsholongwane.Inkokheli ye-ACDP Umfundisi Kenneth Meshoe nobezimase lenkonzo usalinde ezakhe iziphumo. Athwele uxanduva amagosa ezempilo kwiphondo laseFreystata. Elaphondo lisakhangela abantu ababalelwa ku-408 bebezimase inkonzo yeentsuku ezintathu eBloemfontein ebutsheni bale nyanga. Phakathi kwamalungu elibandla abantu abahlanu abaphuma kumazwe ngaphandle bafunyaniswe benentsholongwane ye-Corona. Inkokheli ye-ACDP Umfundisi Kenneth Meshoe nobezimase lenkonzo usalindele ezakhe iziphumo. Reverend Meshoe has not been diagnosed with coronavirus, nor is he exhibiting symptoms thereof. The Minister of Health and I think the health department officials have been in touch with him. He is subjecting himself to the necessary tests to ascertain indeed whether that the contact that he had in Bloemfontein would have led to the virus being transmitted to him. Oku kucacisa mhlophe indlela enwenwa ngayo lentsholongwane. Inani kwilizwe lase-South Korea lonyuke emva kokufunyaniswa komuntu ebezimase inkonzo. Abantu abasebenzisa izithuthi zikawonke-wonke nabo basemngciphekweni. Once this infection begins to spread in the taxis, in the trains, in the informal settlements, it's going to create a new dynamic. That will mean that we need to create quarantine facilities. Close contact is much more important than just simple exposure. So what I mean by close contact is that if it's people I might be working in the same office with, where I spend prolonged period of time with, or people that I live at home with. The most important thing about public transport is that most of the time that people don't spend a lot of time interacting, and it's what we call transient transmission. And we know from the science and from the facts that we have that this type of virus is transmitted through droplets. Lusaqhuba ke uvavanyo lwamanye amalungu alenkonzo.